Кэбээйи улууһун Хаалбыс нэһилиэгэр удьуор балыксыттар күннэригэр анаммыт үрүҥ тунах ыһыах ыытылынна. Сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетыгар көрүн. Хаалбыс балыксыттарын өрөгөйдүүр үбүлүөйдээх ыһыаҕар түһүлгэ аан аартыгар ыалдьыттары Далбар эбээлэр кулууптара алаадьылаах, буруоннан ыраастаан киллэрбиттэрин кэннэ аал уоту оттон алгыс тыла этиллиннэ. Бу күн нэһилиэк чулуу балыксыттарын ааттара ааттанна итиэннэ тэрилтэлэр салайааччылара өр сылларга эҥкилэ суох үлэлээбит бэйэлэрин үлэһиттэригэр махтал тыллары эттилэр. Бэйэм олохтоохторбор уонна быҥырыылаах ыалдьыттарга бу биһиги үөрүүлээх бырааһынньыкпытын үчүгэй баайдык үөрэ-көтө атааралларыгар уонна оҕолорбут, эдэр ыччаттарбыт дьоллоох-соргулаах буоллуннар, үөрэҕи ситистиннэр, кэлэннэр бөһүөлэктэрин өссө сырдаттыннар, кэҥэттиннэр диэн баҕа санаалаахпын. Быйылгы ыһыах чэрчитинэн күрэх арааһа ыытылынна. Ол курдук сыл бастыҥ түһүлгэтэ күрэххэ сандалы сахалы маанылаах аһын арааһа тардылынна. Көрөөччүлэргэ ордук сэҥээриини балыксыт күрэҕэ ылла. Манна кыттааччылар балыктааһын туһунан араас боппуруостарга хоруйдаатылар, собону астааһыҥҥа, ыраастык сиэһиҥҥэ, балыгынан минньигэс ураты аһы астаан аҕалыыга күрэхтэстилэр. Сайыннары, кыһыннары балыктыыр этибит. Сайын бу арыы быһыкка киирэммит ньоҕоордуур этибит, ньоҕоор бөҕөнү ылар этибит, тугунуок ону туттарар этибит, онно дьиэлэ аҥын этибит, олох туонаннан балыктыыр этибит. Өбүгэ оонньуутун үйэтитэр, эдэр ыччакка чөл олоҕу сайыннарар сыалтан оҕолорго уонна эр дьоҥҥо бөргө хоһууна күрэххэ бастыҥтан бастыҥнара тэҥнээхтэрин булбатылар. Саамай күүтүүлээх күрэххэ удьуор балсыттар төрүттэрин бөргө кэрэ куотун таллылар. Күрэх кыайыылаахтарыгар сыаналаах бириистэри улуустааҕы култуура управлениета туруорда. Түмүккэ ыһыаҕы олохтоохтор күүстэринэн туруоруллубут эҕэрдэ кэнсиэр киэргэттэ. Татьяна Владимирова, Саха телевидениетэ, Сангаар.